clear tu te chi bai vek ule tun tum chu November ni thuma USA in tlan na nei tur chung changa boruak thar Dr. PC biak siama zia be chanin kan clear ho don ani voin ni somni paruk September sang ni somni inrin ni hian America rama evangelical Christian sang tam tak chu Washington DC a tamatan le ramtan swal sim chongai tong tai na hun an mang don ani an roi tu atan Reverend Franklin Graham le ko ran ranga pastor engamo zat le America ram pumalal pa mi te tong tai turin an kal khom don ani voin ni somni paruk vek hian America Supreme Court Judge thar taman arwat dona wan nei tlak takin Democrat holalna Congress kalkanin Republican holalna Senate in pompui turin alawin buat sai ve mek bokane hatiani chuan tramatlin tur thu te economy than na sat tur thu te le Supreme Court Judge pathum arwat don tia apon lok chu athleng fam kim don ta ani US Supreme Court Judge member pakwate hi anbang ni lo chuan dam chung tam ani maya President te hian an tam chunga pakhat po ruat man lo an tama patni phei chu har salutuk pathum phei chu a ran pa pathian ruat ani ngot lo chuan tuma lati thei ngai lo ani amoi lo zong in la lo ila patni anthia Antonin Scalia sang ni som paruka adota Justice Anthony Kennedy a retire tuna Ruth Bader Ginsburg ki kum somriat le pasarimi ni in kan sarinathia Mark Taylor pon lok la thleng kim lowa chuan tama second term le mainstream chanchin bumi ten an faklet to tur thu ani tunari chuan ni leng zat khwain tama be na le soi chiat na khwawang rule tur INF lovin an laka prenga CNN le news channel tang thlir chuan Biden an chaktir jail mai sia Democrat hoin an dolet taman begins baki ai o tur arwat tur chu na men lowin ep to poll Democrat ho chuan an soi sel na sa hle mai in thanzo president atling zok in an ruat turani inti lui chuan boina chuakang tin tama chu an chukron le ta Biden phei chuan tling tur ni om takin zat ruat hi chu kachan vo ve turani alo ti ngal bok ma se chik zok angai tu chuan an US constitution dan pui chuan zat si te ro chuan president in arwa tanga senate in alo pompui turani ti alo om kiau mai sia tan mundang siamin president in thlan kuma ruat ani ngai lo in man mo lutuk ani antilea ma se president thlan kum hian Supreme Court judge te hi tun ma khan voi som panga zet an lo ruat to achang chuan tun aya hun bichila tepo an lo ruat to thin ti record alo om le boxia Trama ruat sa lo pompui tu tur Senate Majority Leader Mitch McConnell in te chu huwa hualin anwa au khuma anwa hual vel na samai ani Senate hian Republican an chak zo ka wangen Trama candidate piang chu an tlang don ti an hai si lowa thil ti chiat buai poya an wawa za don reng lowin leftist liberal democrat ho hi buaina siamin an chiau hier wak mai ani an dober tamala chuan an ramdan puin mo phurna pek angin ati mai turani sia tuna hian a duty tingam lowin bauzam ta se democrat ho bok hi nuiso let tu tur an ni le tho Supreme Court boruak in thlak tur Ginsburg itlak tu tur tamarot tur mai chia hi thiamna le experience nei atha theyang ber thlan cho ani chu thukhat apoimo ber chu nau ti tlak du lo mi pro life ani ve hlo tur chu ani kum sang ka chakwa somsari pathum kuma nau ti tlak abortion phalna dan US Supreme Court in apoma tangkhan USA chau ni lo kovel puma nau ti tlak na run puile birth control pung loya USA pheichuan ni tin nau titla sangli vel omzia in kum somli pasari vel aliam ta hei hian India ram le mizo te thlengin min ngong veka poisoi lo no sen nun na nei to tharau po nei to te chunga thisen chuana pathian poisoi na rap thlak tak mai ania US Supreme Court pathian tri mi judge an chak jok chuan ka abortion dan ka thiatin nau ti tlak khapna dan an lo ti bo to chu an nei let le theidon ani chumi rualin wall out taka same sex in kop mong ko hur ho an tom to tur hi nga lelom takani mizo mi puite po abortion le birth control wangin pung theilowin kan than athu char mai ni hi tun naya UNO khompuya taman China dictator Xi Jinping maya abeng kut tak chua tho lo
ma se ahlap na hle tunkar kalta UNO khom puya khan trama chuan thu soin tunlai khovelina buai pui China ri pui hi asoi chuaka China Communist Party le World Health Organization ten kumin January tla thleng khan he COVID-3 hi mihring le mihring anin kaidar theilo ten lo tia chumi nuwa symptom nei loin midang a kaidar theilo an lati le zela chutiang vei ti hriat reng te chu khovel ram rang ranga thlo theina jin tirin an tir dar vak vaka abikin khotlang ram changka nga pianga an pudar na sa China atanga USA lut tur khapna travel ban ka siam te kha min soi sel vela he ripui khovel ramza somriat pariat line kan tor na thlen tu China hi UNO hian adem turania he ripui thlen tu ani na angin China hian mo aphur turani tin khovel ruai tu mi poimo te ma achap char mia mai ani Xi Jinping atan chuan maya ben ang sok ani maya thu soya ron ding ve po anoi hle ani khovel ruai tu dang te ro chu an ngoi thup ringota a hau ngam om chun trama thu le la chu om muna tal an lo pompuya lom le Donald Trump weak points ve thung September ni som ni pathuma White House a press conference a kovin tunlai America tual chung boina chin fel dan turte he COVID Sri Lanka ra eile barzon na economy lamin ma son jia industry sector phechu ma son na zuan zok thute coronavirus vaccine po tuna hian Johnson & Johnson company te chuan an siam chua to thu test na neya arin tlak dan trial an nei mek thu le October thachunga an pe man a be sei jia le anga lel dan asoya F2 Democrat ho chuan damdoi an siam pe mai chuan thi le hrivei an kiam duakanga Trama an mo chiat theina point thaber le an political fung an chan dona wangin an ngak lel velo tuna po COVID-3 awanga thi an lo kiam tak dan te hi an report thadu vaklo Trama chuan report a pek zo na hun tlem a honga reporter pakhat chuan itlinga mo tlinglo emo in draw emo in tlan zo tluang taka sarkar na in thlak tur hian ipom thengem tia zo na chu Trama sahuat a khoi nge ni ao e theitamang lo tlat maya ama point he zo na tho hi an lo zo to he zo na chang tur hian tramadang hi a ok tatlat mai thina tong trai pui angai tak meu ani taka chuan Democrat ho hian an hu phur em ani sia adang ok om chun hian Biden ate atilom lutuk don ma se Republican Party senior leader Mitch McConnell Senate rorel na sanga ho tu ber Senate majority leader chuan November ni thum intlana tlingjok chu January ni som ni sang ni som ni pakata President Tharata na lak lu aniang rolrem takain thlak na aomang kumsang khajasari som kwa pani atanga komli dan zela a in thlak thin angin tin ron tuit ta ani Republican Senator dang pani khat chuan tramakha an ron khak ve bok mail-in voting trama lo thon ber jok le adang ti ok tu chu tun tumin thlana hian ti dan pa ngai lowa da ka thlak tur chi vote in ballots anga ti tura F2 party lamin an nor chiam mai hiani hei hi Democrat thawin vote rigging na rem changa man an tum wanga trama chuan angaya ado tlat ani hetiang ani chuan election result po hi arin tlak donem ni tin angai pha F2 lam reporter CNN te chuan moi lo takin an ron pu pha mu po a reom thil hi amak thei khop tankho Tulzolna state Florida te North Carolina state te chuan tramalam tangten mail-in voting an lo soi moi char thungani ma se politics in kel na zonga akal tak sia chuan a in dem ngot thei love America mi pui za somnga pakwa line he mail-in voting om dan hi an ngai that pui chia lo ani ve bok New Jersey Ipsos poll soidanin Biden alam za somli pasarin mail-in vote an manganga Republican mi za somni pani chawin an mangang avaya chaw rualin American voter zong atanga za somthum pathum ten mail mangin vote thla kan tum tuna Trump din mun atling donem chiar tu te hriat chak lai taki kan hriat chen lo lai ani sia kumsang ni som paruka Trump vote tu mi pui makta duai somruk pathum te kha White House majority mingo an ni deu bera chung te chu evangelical Christian an ni deu vek ome tuna hian Trump vote tu tura be sei lo thlir ela
Al Jazeera September ni som pariata khan Jeff Charlotte reporta US evangelical te hian Trump hi nena an chan puile ngem ti zona chan na chu Donald Trump za somriat pani Biden za som pasari report tanga chuan Donald Trump hian evangelical jinga za som sari pani in an supporta Biden hi za som paruk in an support thung Trump du lo ber turangai Black Lives Matter boina siama rinwai noi ho khuan June ni som ni lai khan mi pui za somruk pasari jet supporter an neya September thla chuan za som nga panga chawin mi pui support an hlo ta thlathum jet chungin za sompani support tu an kiam mana then khat chu danin za sompanga support an hlo to in tlan huna po midum ho tam takin Trama an vote don ti achiang theibok America mi pui makte duai riat jet khu juda an nia kumsang ni le somparuka khan za somriat don line democrat an vota Trama hi US president om to jinga Israel ta na thok thaber president lo ni to zong te poina an lati ngam ngai lo Jerusalem po Israel capital atana recognize ngam tu Israel le Arab rampani UAE le Bahrain te tlun zom tu ani bok tuntum chu American juda ho vote chu hui via winnerin oma alo bera za somruk tal chu hei po hian atam thei bok China ral hlo om laka chan tu ani awangin America rama cheng nget Japanese te Korean te Chinese te Malaysian te Indonesian te Vietnamese te Australian te Taiwanese te le India mi America rama cheng tenen an viable koma voter makte duai som tam takin Trama hi an vote abei se om hle mai